Kegairahan dan ketulusan umat Hindu dalam melaksanakan aktivitas keagamaan sangat besar. Hal ini menunjukkan betapa besar rasa baktinya kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Bakti ini merupakan wujud pernyataan cinta yang tulus dan suci murni kepada-Nya. Upacara yadnya ini wajib dijalankan sebagai simbol penyampaian srada dan bakti umat yang salah satunya diwujudkan melalui karya nangiang pelawatan Ida Betara Ratu Mas Lingsir, Desa Adat Susut Kaja. Upacara ini dilaksanakan di Pura Dalem, Desa Adat Susut Kaja, Kecamatan Susut, Kabupaten Bangli. Krama pengempon Pura Dalem memiliki petapakan berupa pelawatan yang merupakan topeng dalam wujud sosok barong atau macan dan rangda yang menyeramkan, terbuat dari kayu tertentu, dibentuk sedemikian rupa sebagai simbol unsur niskala, yang diyakini tidak saja mampu mengusir grubug atau wabah penyakit pada musim-musim tertentu datang mengancam masyarakat di Bali, namun juga diyakini dapat mengayomi masyarakat sehingga merasa tenang dan aman dari ancaman niskala. Margi puniki karihinin antuk uningan titiang sampun sumos bebaosan Ida, mangda titiang panjak Ida nangiang gumanti pelawatan Ida ring Ida ring Kahyangan Dalem. Ring pamargine puniki, duk punika wantah ritatkala titiang nangun yadnya, napi wastana betut pamargi yadnya utama nia titiang sampun titiang saking iriki, parikrama pamargi pangentut wenten jero mangku sane kalingenin, ritatkala Ida mabaos mangda titiang krama adat Susut Kaja nangiang pelawatan Ida. Ritatkala punika riantukan sami kramane napak iriki ring ajeng, sampun majanten taler titiang nunas punapi gumanti pikayun krama riantukan wenten baos pamuput kadi sapunika. Sami ring ajeng Ida sesuunan sumuyug ngiringang napi sane dados napi wastana pangandikan Ida. Nah, sasampune punika, dadosne ritatkala punika santukan jangkep sampun kapaica baos, inggihan indik aru sane patut jagi anggen titiang nangiang pelawatan. Punika taler indik linggih Ida, sapisan indik padewasan sane patut suba dewasa kamargiang ring sajeroning adegan Ida jangkep sampun kapaica, nika mawinan titiang kal kapiambeng malih. Sampun janten ngawit punika, para dulur, para titiang lacur-lacur pamargi, uning titiang pakarihinin antuk ngwentenang peparuman-peparuman, dados punapi pailan pamargi ring sajeroning ngadegang sesuunan. Ring sajeroning parum, ring paduluan, kawit ring paduluan, drika wenten manggala kawastanin manggala jagat, drika mabligbagan bebaosan, utamanipun ring sajeroning rincikan pamargi. Kaping siki unteng baosan sampun majanten wiku sadaka sane pagi ngilenan wiadin muput yadnya. Kaping kalih sampun majanten riantukan puniki, napi sajeroning nangiang, taler wenten undagi wiadin sangging sane jagi ngaryanin uning tiang sapunika, taler ring dija patut nunas. Sampun kenten, indik padaosan sampun prabea, andika sampun jangkep kabaosan, sasampune ngamolihang kasungkeman, kaping siki wiku sadaka wantah nunas ring Ida Pranda Satwika Putra ring Griya Kediri Tegalalang Bangli. Dadosne kaping kalih, indik sane gumanti jagi ngaryanin wiadin nangiang Ida wantah Ida Anak Agung Oka Artawan saking Puri Kawan Tanggu Bangli. Kaping tiga, indik unteng bebaosan, dadosne indik prabea sampun majanten krama sami patut ngromba ring kawentenan prabea puniki. Krama pengempon Dalem Desa Adat Susut Kaja membulatkan tekad untuk nangiang tiga pelawatan Ida Tapakan, Ida Betara Ratu Mas Lingsir berwujud barong dan dua tapakan Ratu Ayu berwujud rangda. Prosesi nangiang tiga pelawatan tapakan Ida Betara Sesuhunan Pura Dalem Desa Adat Susut Kaja dimulai dengan memohon petunjuk melalui ritual nedunang atau mendatangkan Ida Pedanda Gede Satwika Putra Keniten, sulinggih dari Griya Kediri, Tegalalang, Bangli. Krama pengempon Pura Dalem Desa Susut Kaja terdiri dari 137 kepala keluarga, Bala Angkep berjumlah 543 kepala keluarga dan karombok sarengin Desa Adat Tangkas Susut Bangli. Karya nangiang lawatan Ida Betara Ratu Mas Lingsir Desa Adat Susut Kaja ini dilaksanakan dengan penerapan protokol kesehatan yang melibatkan pecalang dalam mengatur setiap rangkaian kegiatan. Karya nglinggihang pelawatan Ida Betara Ratu Mas Lingsir ini dilaksanakan pada rahina Buda Umanis Julungwangi. Prosesi kegiatan yang diikuti oleh prajuru adat dan masyarakat Susut Kaja ini mengikuti protokol kesehatan dengan diawasi oleh segenap pecalang, di mana setiap krama desa yang akan mengikuti kegiatan harus melalui pengecekan suhu tubuh dan penggunaan hand sanitizer serta penggunaan masker. Rangkaian kegiatan telah dimulai sejak 21 Maret 2021 dengan makarya sanganan suci, makarya ulam bakti lan caru. Selanjutnya dirancang juga tahap demi tahap tentang pelaksanaan upacara yadnya yang disebut dudonan edan karya. Rangkaian upacara ini bertujuan memohon perkenan serta tuntunan Hyang Widi agar pelaksanaan upacara ini dapat berjalan dengan baik. Setelah makarya ulam bakti, dilanjutkan caru resigana ring Pura Dalem ngaturang bakti ring Kayangan Pura Desa Adat Susut Kaja dan Kayangan Pura Desa Adat Tangkas pada rahina Caniscara Paing Warigadean, tanggal 27 Maret 2021. Selanjutnya, mendak pelawatan Ida Betara di Pura Penataran Bangli dan mejauman pada Redite Pon Julungwangi, tanggal 28 Maret 2021. Pada Anggara Kliwon Julungwangi, tanggal 30 Maret 2021, dilaksanakan nunas pekuluh di pura, antara lain di Pura Taman Sari, Pura Sudamala Bangli, Ida Betara Sakti Bujangga ring Pura Merajan Agung, Pura Puncak Dawan, Pura Panti, dan Pura Desa Adat Tangkas. Om Swastiastu, titiang pengayah pecalang Desa Adat Susut Kaja, indik ngamargiang ayah-ayah ring Desa Pakraman, niki sampun kasudi ring bendesa adat duéné. Utamanyane ritatkala ngamargiang ayah ring wewidangan jagat Susut Kaja, utamane menjaga ketertiban, keamanan dan kenyamanan krama sareng sami. Indik pamargi pelawatan Ida Betara sane sampun kamargiang ngawit purnama kedasa, sampun mamargi antar kasarengin antuk pecalang ring Banjar Tangkas. Nah, indik pamargi ayah-ayah selanturnyane, titiang selaku pecalang sami ngangganin semeton pecalang sareng sami nika selalu sampun berkoordinasi sareng peduluan ring adat duéné. Nah, ring selanturnyane, mangda napi sane kabaos ring bendesa nika jagi kamargiang mangda prasida, napi wastane, nglestariang seni budaya adat Bali. Ring instruksi pemerintah, ritatkala ngamargiang upacara ring wewidangan jagat Desa Adat Susut Kaja, niki wenten kapiambeng riantukan jagat pandemi COVID-19 kadi mangkin, sampun nginutin instruksi program pemerintah mangda selalu ngangge protokol kesehatan. Nika sampun kamargiang iriki arahan-arahan saking bendesa dué. Nah, sane mangkin wenten taler program pemerintah indik ne mawasta Sipandu, sistem pengamanan terpadu, mangda taler kasarengin karombo antuk pecalang sareng sami. Nah, niki dasarnyane ten wenten tios wantah ampun Perda nomor 4 tahun 2019, kelanturan antuk Peraturan Gubernur nomor 26 tahun 2020. Pada Buda Umanis Julungwangi tanggal 31 Maret 2021 dilaksanakan upacara pemelaspasan yang diawali dengan nyurat prerai, ngratep, melaspas, dan pasupati, dilanjutkan dengan mesolah di jaba tengah dan ngrehang di gegumuk agung. Ngratep berarti mempertemukan atau menyatukan. Melaspas ini bertujuan untuk menyatukan unsur yang berbeda secara niskala. Melaspas terdiri dari dua suku kata, yaitu melas dan pas. Melas berarti pisah dan pas berarti cocok. Jadi, upacara melaspas juga dilakukan dengan tujuan agar terciptanya ketenangan dan kedamaian bagi masyarakat penyungsung Ida Betara Ratu Mas Lingsir. Upacara Pasupati bermakna pemujaan, memohon berkah kepada Hyang Widi atau Sang Hyang Pasupati untuk dapat menghidupkan dan memberikan kekuatan magis terhadap benda-benda tertentu yang akan dikeramatkan. Dalam kepercayaan umat Hindu di Bali, upacara Pasupati merupakan bagian dan upacara Dewa Yadnya. Proses Pasupati bisa dengan hanya mengisi energi atau kekuatan Tuhan atau menstanakan sumber kekuatan tertentu di dalam benda tersebut. Tujuan upacara ini adalah untuk menghapus noda, baik yang bersifat sekala maupun niskala, yang ada pada kayu dan benda lainnya yang digunakan untuk pembuatan petapakan Ida Betara Ratu Mas Lingsir. Prosesi upacara melaspas dan masupati petapakan Ida Betara Ratu Mas Lingsir ini dipuput oleh Ida Pedanda Gede Satwika Putra Keniten dari Geria Kediri Tegalalang, Bangli. Dengan upacara ini terjadilah proses upeti kelahiran terhadap petapakan Ida Betara Ratu Mas Lingsir. Mulai saat itu dapat difungsikan sebagai personifikasi dari roh atau kekuatan gaib yang diharapkan oleh penyungsungnya. Selanjutnya, Ida Betara Ratu Mas Lingsir katuran masolah ring jaba tengah. Dalam prosesi ini, petapakan Barong dan Ratu Ayu dipentaskan dan ditarikan di areal jaba tengah Pura Dalem, Desa Adat Susut Kaja. Selanjutnya, Ida Betara Ratu Mas Lingsir ngrehang di pamuunan utawi pangesengan gegumuk agung di Setra Adat Susut Kaja pada rahinan Buda Umanis Julungwangi tanggal 31 Maret 2021. Ngrehang merupakan suatu prosesi ritual mistik yang dilakukan di kuburan pada tengah malam dan merupakan tahapan akhir dari proses sakralisasi petapakan Ida Betara Ratu Mas Lingsir atau tahapan akhir dari proses sakralisasi setelah selesai pembuatan petapakan yang baru. Dalam ajaran agama Hindu di Bali, sarat dengan lokal jenius yang berdasarkan sastra-sastra agama, termasuk di antaranya ngreh. Dalam lontar Kanda Pat, ngreh atau ngrehang erat kaitannya dengan petapakan Ida Betara Ratu Gede yang berupa benda, yakni tapel barong dan topeng rangda. Sedangkan ngrehang rangda sesuai dengan lontar pangrehan Kanda Pat, bahwa ngrehang rangda mempunyai kekhususan sendiri. Sebab ini berhubungan dengan sifat magis yang dimiliki oleh rangda itu sendiri, karena rangda merupakan simbol rajas atau emosi yang penuh dengan nafsu untuk menguasai. Dalam lontar Calonarang, rangda artinya janda yang memiliki nafsu tak terbendung atau kemarahan yang tak tertahankan karena dendam. Rangda sendiri merupakan sifat manusia yang tidak pernah puas dengan apa yang dimilikinya, sehingga menyebabkan gejolak dalam diri sebagai manusia. Ngreh biasanya berhubungan dengan upacara sakral berupa pasupati, ngatep, dan mintonin. Ngreh artinya memusatkan pikiran dengan mengucapkan mantra dalam hati sesuai dengan tujuan yang bersangkutan. Pasupati artinya kekuatan dari Dewa Siwa. Ngatep artinya mempertemukan dan mintonin adalah bahasa Jawa kuno yang artinya menampakkan diri. Dalam prosesi ngreh petapakan Ida Betara Ratu Gede diperlukan tiga tingkatan upacara seperti prayascita dan melaspas, ngatep dan pasupati, masuci dan ngrehin. Pengertian ketiga tingkatan upacara sakralisasi proses ngreh petapakan Ida Betara Ratu Mas Lingsir tersebut adalah sebagai berikut. Tingkat prayascita dan melaspas. Tujuan dari upacara ini adalah untuk menghapuskan noda, baik yang bersifat sekala maupun niskala, yang ada pada kayu dan benda lain yang digunakan untuk pembuatan petapakan Ida Betara Ratu Mas Lingsir. Noda ini dapat saja ditimbulkan oleh sangging ataupun bahan itu sendiri. Dengan upacara prayascita, diharapkan kayu atau bahan itu menjadi bersih dan suci serta siap untuk diberikan kekuatan. Upakara tersebut dihaturkan ke hadapan Sang Hyang Surya, Sang Hyang Siwa, dan Sang Hyang Sapu Jagat. Ngatep dan pasupati dapat dilakukan oleh pemangku dan sangging. Dengan upacara ini terjadilah proses upeti atau kelahiran terhadap petapakan Ida Betara Ratu Mas Lingsir. Mulai saat itu dapat difungsikan sebagai personifikasi dari roh atau kekuatan gaib yang diharapkan oleh penyungsungnya. Tingkat masuci dan ngrehin merupakan tingkat upacara yang terakhir dengan maksud Betara Rangda menjadi suci, keramat, dan tidak ada yang ngletehin. Tujuan upacara adalah untuk memasukkan kekuatan gaib dari Tuhan. Dengan demikian, diharapkan petapakan Ida Betara Ratu Mas Lingsir mampu menjadi pelindung yang aktif. Upacara ini biasanya dilakukan pada dua tempat, yaitu di pura dan di kuburan. Disebutkan bahwa ngreh adalah pesucian dari tapakan Ida Betara yang ada di pura. Makna dari pengrehan adalah penginjakan pertama pada Ibu Pertiwi untuk menghidupkan kekuatan magis barong atau rangda yang dilakukan di setra. Ritual di setra ini berhubungan dengan kekuatan magis dan alam gaib dan erat hubungannya dengan jiwa agama Hindu di Bali yang menganut paham Siwaisme. Sadumuné sampun wusan nyatur misa, raris ngamargiang. Iki gumanténé ring rahina Soma Kliwon Kuningan, raris napak pertiwi, tur maning masesanjan ring jagat Usut Kaler. Wus punika ring Anggara Manis Kuningan, raris Ida Batara kiring lunga ka Puseh Tangkas, irika katuran ayaban, raris ring Pura Dalem, raris mararapan awengi, taler katuran ayaban. Wus punika budal. Wus punika raris aturan ring rahina Kuningan, nyomya ring Catur Buana. Wus punika katuran naler tiban gumanti ngajegin karya piodalan ring paneman rahina Kuningan, punika ring Pucak Dawan. Dadosné salanturipun kairing antuk para panjaké sami, susut kalawan ring Tangkas, raris ring Anggar Kasih Medang Sia naler katuran ngajegin karya ring Pura Puseh Susut Kaler. Wus punika raris marerap drika raris ring rahina Buda Manis Medang Sia, dadosné raris budal ka Puri Pura Dalem Susut Kaler. Wus punika wénten naler jagi wénten pamargi malih ring rahina Buda Kliwon Pang, dadosné anjek jagi masesanjan katuran ring Pura Pangti. Nah, suwus punika ring rahina punika raris jagi katuran ayaban malih. Salanturipun patut katuran tebasan saupakaranin sapunapi istilahnya pula kali ring pamargin manut naler dresta sikiné banten ring, nah, mangda nénten lempas ring sastra agama sané sampun kaunggahang ring lontar-lontar, dawat ring lontar Barong Keswari salantur nika. Nah, dagingné wus punika raris ring Buda Manis Tambir, duaning kabaos yéning baosan ampun puput déréng. Sakéwanten yén baosan déréng puput, ampun puput amun titiang. Dadosné ring Buda Manis nika nglantur duaning piodalan pangenem bulanan ring Pura Dalem Susut Kaler. Irika jani katuran malih pepetikan. Pepetikan Ida Batara dadosné kamargiang ring rahina Buda Manuk Kambil. Dadosné selanturné napi kegunané, napi mawinan nangiang pelawatan Ida Batara Gumanti Ratu Mas Kingsir. Di tempat pelaksanaan ngrehang Ida Batara Ratu Mas Lingsir di Pemunang utawi Pengesengan Setra Adat Susut Kaja, ngaturang caru dan penyamleh kucit butuhan selem. Di antaranya suci empat, kedenganan sayut tujuh, pejati dua, caru brumbun, segahan agung, segahan alit, pitik selem penyamleh, ayunan putih kuning, pemendak, pratista durmenggala. Dalam prosesi ngrehang, memanggil Panca Durga untuk mengisi kekuatan rangda. Untuk upacaranya perlu dibuatkan segahan agung beserta perangkatnya yang sesuai dengan lontar pengrehan. Yang dimaksud dengan sakti Panca Durga adalah lima macam kekuatan Durga, yaitu Kala Durga, Durga Suksmi, Sri Durga, Sri Dewi Durga, dan Sri Aji Durga. Lima macam kekuatan Durga inilah yang menguasai ilmu arah mata angin di dunia niskala dan bisa menimbulkan kemakmuran bagi umat manusia maupun bencana apabila dilanggar batas-batas wilayahnya. Pada pengrehan rangda biasanya dilaksanakan di setra atau kuburan, karena setra merupakan tempat pemujaan terhadap Dewa Bairawi, yaitu dewa kuburan dalam lontar Bairawa Tatwa, yang merupakan wujud dari Dewi Durga. Dalam mitologinya, di sini Dewa Siwa berubah wujud untuk menemui saktinya Dewi Durga berupa rangda, sehingga muncullah beberapa kekuatan yang menyeramkan untuk menguasai dunia. Inilah alasannya kenapa setra dipakai sebagai tempat ngrehang rangda, karena penuh dengan kekuatan black magic. Sehingga dalam ngrehang rangda, kalau sudah mencapai puncaknya, ia akan hidup. Setelah hidup, rangda akan memanggil anak-anak buahnya berupa léak atau makhluk halus lainnya. Jadi, ngrehang pada intinya adalah Ida Betara masuci di setra. Salah satu tujuannya adalah untuk meningkatkan kesidian beliau. Kemudian, pala walung yang tadinya dimohon dikembalikan ke tempatnya semula agar tidak ngrebeda, mengganggu, atau menimbulkan hal yang tidak diinginkan. Di Pura Dalem, Desa Adat Susut Kaja, Kabupaten Bangli ini juga menjalani tradisi penyucian jagat. Terlihat barisan panjang umat yang mengusung sarana upakara dan pralambang suci Ida Betara. Tujuannya memohon keselamatan dan kerahayuan jagat dengan cara nunas tirta amerta atau air suci kehidupan. Prosesi ritual ini berlangsung pada Sukra Pon Julungwangi, tanggal 2 April 2021. Saat itu, upacara melasti dilaksanakan ke Pura Taman Sari dan dilanjutkan dengan nyegara gunung serta Ida Betara katuran masinem. Titiang ring galah sané becik puniki, riantukan kadi atur titiang sampun puput, indik wénten titiang ngajegang sesuunan puniki. Ring galah sané becik puniki titiang taler tan lali ngaturang parama suksma ring sekalané para kraman titiang, ida dané titiang ring sida malinggih sampun sida nyarengin pamargi malarapan antuk kayun asta brana taler sami sampun katurang malarapan pamargi punia, taler titiang suksmayang pisan. Tur sapisanan di galah sané becik puniki taler titiang nunas gung pangampura minabda titiang sareng sami ring paduruan puniki kirang langkung ring sajeroning nitenin pamargi puniki paling pisan ledang ngampurayang. Om Santi, Santi, Santi.